sekedar hanya untuk memberitahu, mungkin ada nang kada tahu Faqih Muqaddam itu. Nah, Faqih Muqaddam itu adalah seorang habib, artinya keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang urutannya nomor 17 daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, silsilah yang ke-17. Beliau ini sudah wafat 779 tahun yang lalu. Ngaran sidin Muhammad bin Ali. Digelar Faqih Muqaddam. Faqih artinya seorang yang ahli fikih, Muqaddam yang terkemuka. Di masa itu beliau adalah seorang fuqaha, salah seorang fuqaha yang sangat terkemuka, yang begitu menguasai masalah-masalah fikih, sehingga beliau disebut Faqih Muqaddam. Dan beliau diminta oleh murid-muridnya untuk membangun mazhab sendiri. Ada mazhab Syafi'i, Hanafi, Maliki, Hambali. Oleh pengikut Faqih Muqaddam diusul, pian ini sudah mampu seperti Imam Syafi'i, lebih baik kita maulah mazhab sendiri, mazhab Faqih Muqaddam. Tapi saran-saran itu ditolak oleh beliau. Beliau walaupun merasa sangat dalam sudah ilmunya, tetapi beliau masih merasa bahwa beliau adalah pengikut mazhab Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Nah, para muhibbin rahimakumullah, beliau dikenal sebagai wali karena mencukupi syarat-syarat orang jadi wali. Dan karamat-karamat beliau itu banyak sekali, kada bisa dihitung. Karena fi kulli sa'atin min sa'atihi karamah, setiap saat, setiap jam daripada jam beliau adalah karamat. Beliau mundar-mandir ke Sidratul Muntaha sampai 70 kali sehari. Sidratul Muntaha. Salah satu karamat beliau. Namun ada keramat yang paling istimewa dari beliau. Yang keramat ini tidak dimiliki oleh wali-wali yang lain. Yaitu adalah banyaknya aulia-aulia yang berasal dari keturunan beliau sampai hari kiamat nanti. Pada hari ini, berapa banyak wali-wali di dunia yang berasal dari keturunan Faqih Muqaddam? Ada Al-Idrus, ada Al-Habsi, ada As-Saggaf, ada Al-Kaf, macam-macam. Di mana-mana semua itu adalah keturunan zuriat dari Faqih Muqaddam ini. Kita kenal dengan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, tapi adalah zuriat beliau sampai sekarang yang ada, kada diketahui dengan jelas. Nah, sedangkan zuriat dari Faqih Muqaddam sampai hari kiamat bertaburan di seluruh penjuru bumi, di mana-mana yang memegang wilayah kewalian dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi itu karamat yang paling besar. Para muhibbin rahimakumullah, Faqih Muqaddam ini beliau dikatakan Qutbu Madar Tarikah Alawiyah, tokoh sentral Tarikat Habaib, Tarikat Alawiyah. Biasa Tarikat Al-Qadiriyah itu pemimpinnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ada Tarikat Sammaniyah, pemimpinnya Samman Al-Madani. Nah, ada Tarikah Habaib, Tarikah Bani Alawi atau Tarikah Alawiyin, pemimpinnya adalah Faqihul Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi tadi. Nah, kita di majelis kita ini banyak mengamalkan wirid-wirid yang berasal dari Tarikah Faqih Muqaddam ini. Oleh karena itu kita memperingati wafatnya beliau
dengan harapan itu bisa menumbuhkan kepada kita kegairahan, semangat untuk kembali mengamalkan apa-apa yang beliau ajarkan, baik itu berupa ilmu atau amaliyah kepada kita. Nah, para muhibbin rahimakumullah, ada karamat daripada beliau yang disebutkan bahwa beliau ada mempunyai seorang pembantu. Pembantu beliau ini suatu hari berangkat ke Afrika. Berapa lama di Afrika, datang kabar kepada keluarganya bahwa pembantu Faqih Muqaddam itu meninggal dunia. Keluarga pembantu ini datang kepada Faqih Muqaddam mengabarkan, wahai Faqih, bakas pembantu pian dahulu itu mati di Afrika. Ini ada kabar. Fa'atraqa ra'sahu qalila. Faqih Muqaddam menundukkan kepalanya sesaat. Beliau menjawab, lam yamut, dia belum mati. Ujar keluarganya, di mana pian tahu belum mati? Ini kabar sudah ada nih mati. Ujar sidin, aku tadi sudah mengontrol ke surga, kada terdapat inya. Aku sudah mengontrol surga, kada ada pembantuku itu. Maka orang jadi pembantuku itu ahli surga, ujar sidin. Sudah kuliti surga, nang lantai 1, lantai 2, surga eksekutif, surga ekonomi, sudah kada ada pembantuku. Berapa lama kemudian muncul, kali hidup juga masih sekalinya. Nah, ini salah satu karamat daripada Faqih Muqaddam. Nah, jadi dengan cerita ini kita boleh berharap kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita mengamalkan ajaran beliau, wirid-wirid beliau, mencintai beliau dan zuriat beliau, kita dimasukkan dalam golongan orang-orang yang pembantu beliau itu. Amin ya rabbal alamin. Nah, para muhibbin rahimakumullah, beliau ini meninggal dunia malam Jumat. Ada yang mengatakan hidup 30 bulan Zulhijjah tadi. Makanya biasa haulnya diperingati pada bulan Muharram, karena wafatnya 30 atau akhir daripada bulan Zulhijjah. Dan kubur beliau dikenal, diziarahi di kota Tarim sana. Jadi kita bertahlil malam ini. Dengan tahlil ini mudah-mudahan derajat beliau lebih ditinggikan lagi di sisi Allah, dan kita seberataan mendapat berkah ilmunya, berkah amal ibadahnya. Demikian pula keluarga kita dan zuriat kita dan orang-orang yang kita cintai. Wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah.